Oh, beli, Bang, lah cucu. Yang. Lah cucu telu. Adi berarti? Kelas 1 C. Kelas 1 C. Kelas 2 C. Kelas 2 C. Kelas 5 C. Adi, joh, joh. Kelas 1. Lah, onyang di SD. Oh, kelas 1. Yén kelas 1 masuk. Yén sing atah ke kelas 5, nyak sing masuk, oh. Kelas 1. Nak iya jajah-jajah ya masuk, ah. Onyang kita murid deh, uli TK kelas 1, konyang madah jani, tuh boné kelas 1 perah jelék perah nih tuh. Yén sing ya atah ngoken kelas 5, nyak sing masuk. Oh. Kena getap, getap. Manying, manying. Oh, nak marah-marah kelas 1 mula gitu. Manying. Marah-marah kelas 5 ngaten-ngaten. Oh, kelas 5 ngaten-ngaten. Kan kelas 2 ijo ngoyong. Ini kelas 2 bareng ya kalau ngoyong di sisi. Aduh. Ci ngurus cucun ci mondo ke repot saja. Mencang to nyak ngatah, cang nak ngatah sayo nyak. Saya nyak masuk aja pantek kan asing nih. Udah lagu SMA kadang parah. Oh. Ceng. Beli kelas A, nah kelas B. Nek sing taén bekal masuk. Terus cangget udah ke kantin. Ingat sing, waktu beli bakso tuh. Nggih. Ini ada empat. Nggih. Terus satu mangkok berdua kan? Ya. Ini itu, saya di ini. Ingat nih tuh. Ingat. Udah senar bakso tuh. Heeh. Kan udah pentol ya. Pentol, udah.